Ha jong, kei le ha hat la khat sang ka ting. A la chang hi phatetan gel u hitin. Hi leu hen, ti deisah jeh a kan sah hon ding ahin. Mo na hisah jim thisan chu, mo na hisah jim a thohna. Thing le a khut a kilbeh pet u toh. Teng mu hema ana a sut pet u chu, ti chu na. Chula chu kan sah hon dei. Mo na hisah jim thisan chu. Mo na hisah jim a thohna. Thing le a khut a kilbeh pet u toh. Teng mu hemin ana a sut pet chu. Keima chonsetna jong teng mu sanga him jo. Gon muna che ding sa kei hi, toh chunga chun chonse hin kouvin. Damvai nang hi le ta nei ki. O sopipa Kaisin nang jong lungset on e, in na kou jing. Na chonset poi, gih in pon ka nga. Thisan lui a long chun a sop ding tai. Keima chonsetna jong teng mu sanga him jo. Gon muna che ding sa kei hi, cross chunga chun chonse ei hin kouvin. Damvai nang hung ki le ta nei ki. A mi ngailu na het lou ham. Mo na hisah jing a ngailu. I ding tu gei ja lung gei lou na hi. Kan ti nei lou ka na hung hung kan te. Keima chonsetna jong teng mu sanga him jo. Gon muna che ding sa kei hi, cross chunga chun chonse ei hin kouvin. Damvai nang hung ki le ta nei ki. Keima chonset vangin Pakai. A khut a ke thing thil thil. Chonse lungnei luna ding Pakai chu. Mihem thoh ngam hilou, ahung thoh tai. chonsetna jong lhingmu sanga him jo. Golmuna che ding sa kei hi, cross chunga chun chonse eihin kouvin. Lamvai nang hin kile ta nei ti. Lamvai nang hung kile ta nei ti. Lamvai nang hung kile ta nei ti. Pathen in avahchoi la sa hao khat ei boh pi tahen. Amen. Pathen lungsetna hi chan. Tukum Pakai kum sem, kum 2023 eipui galkai uva, i Pau Pathen loupina kahin pe masang e. Tuni hi last hung hi ding ahitan, tu jingkah kikhop u hi ichai uva ahile, midang te ho loi jong Lamka lang jon ding ahitauvin. Ana kidei dan tah a chu date 30 a kipat a chu kimanchah ding, tuni nilhum kei jong kimanchah ding, jinga khu kikhen ding kiti lunggel ahin, ahinla tahsa boina chom chom inei jeh uvin, midang te ho loi jong tuni a che lou le boi ding ahitai jeh a chu alou thei lou a, i kikhen ding u ahin, jongle kinoh pou tin, pung 7 lang ahung val tan. Tu jingkah phat in amasa penpen a, khopi in maicham kumlhun maicham iti diu ham, kumthah maicham iti diu ham, chi kum seh le ana kibol ahin. Chuchu tu jingkah phat in amasa pen hin chuchu kin hin lang katin, chi kin chu bol u hitin, injo phat le abana jong i taona ding u hung um nalai ding ahin, aban ban in U Richard in jong in lamkai kit nalai ding u, thanom tah a, pontho tah a i pan ding u hintin. Ipi jongle, amasa pen in Bible chang khat hin simdoh kating, jou teng le, lasah ima jong bol talouvin, maicham kin a chun lut pai ngal u hitin. Psalm number 116, chang 1, chang 2 na chun. Ka ogin angaiya kathum eipeh jeh in, keiman Pakai kangailui. Aman kaheng lama akol asung jingin, hijeh a chu kahin laiseh a akoma katao jing ding ahi. Pa Pathen loupina chang hen lang. Pathen geldoh u tin keiman phat te ho jouseu kipat thei dingin taona hin nei pai ngal ing kate na. Tao te. O ka Pathen, nachate nei ngailu uvin He Pa, ningkum achesa 2022 maicham kana sem uva nakoma, 22 kum lhung kei kakimanchah nauva, athi amang, ana asa, boina imacham louva, kum lhung keiya tuni maicham te ho neimusahna dinguva kana taona te ho neingaipi uvin. Tunin jong nangin kataona ogin te ho neingaipi uva, nahi jal in, tukum 2023 neipui galkai uvin. Hitobang nikho thah soh emsel te ho neimusah uva, kakhosung u, kahoubung sung u le ka insung uva, athi amang imacham louva, tuni jingkah phat na jong nakoma na angsung hin bel thei a neikoi jal uvin nakoma kipa thu seina min kahin thangvah ahi. Chomcha na angsunga kakipana thu te hon lang, maban lungngaitona tahsa inchen khosahna hen lang ipi hijongle, chomcha kahung kihoulim dingu hin namaicham kahin belna chung uva nangman na Lhagao Theng neilhah khompi uva kaphat te ho, kapat uva pat a kakikhen chan gei uva na Lhagao Theng a neiumpi diu ngaicha in kaphat te ho jouseu nakhut a hin kivopsah in Pakai Jesu min kahin thum in ahi. Amen. Iti bang uvin, ningkum maicham in sem uva, Pathen koma in taona te ho chu Pathen in i ngaipi uvin. Tunin jong kum 2023 eipui galkai tauvin, chutoh kilhon chun maicham te ho sem thei in, khosung mite ho athi amang umlouva, Pathen in eikoi jal uvin Pa Pathen loupina chang hen lang, ama koma tuni jingkah phat na kipa thu sangtah isei ding u ahi. Kipa thu sangtah isei keu u hilouva, Pathen in ihinkho te ho, hichan geiya ikoipi ho hi, phatecha athah beh a ikigel ding u, ikideisah uvin ahi, sopite ho. Hia chu David in asei a, ka-ogin angai a, kathum eipeh jeh in, keiman Pakai kangailui ati. Ahinlah, eihon igenthei hahsat phat u le, ahilouva le, ingaichat u um phat le, Pathen ngailu dan in i um uvin, ahivangin Pathen in lolhinna, pachanna eipeh teng u le, Pathen hi ihe phajui tapouvin, tahsa eiho lungngaito suhbulhitna dingin, tha le jung ipan jiuvin, lungthim isen jiuvin, sum le pai nei le nga isen jiuvin, chuchu hilou ding ahi. Hia chu, tunin athah in kingaito hitin, chule chang 12 le 13 na chun, ipi sei em tile, thilpha simjou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khon bangin damsang inting, Pakai minin taovinge ati. Na, Pathen in thilpha simjou lou eibolpeh jeh a chu, Pakai chu ipi peh diu ham sopite ho. Tunin athah beh in lungthah gel u tave. Insunga inei inga ho, heicha champong inei uvin, inatohna uva machine ajat jat inei uvin, meithal inei uvin, ahilouva le thil dang dang inei ho jouse a kona, mihem anei a kona thi hinkho mulim ijat um tam. Ingaito diu ahi. Gari nei a, gari accident a thi mi ijat um tam, jan nilhah jeng a jong chu, Churachandpur sunga mi accident a, gari in atahlih tam ahi. Ama accident a thi jong tam ahi. Ahivangin Pathen in 2022 kum lhung keiya inatohna uva, ikhut choi teuva konin jong athi amang i um pouvin na. Damin eiching uvin. Hijeh a chu Pathen in thilpha simjou lou eibolpeh na ho hi, eihon ipi peh diu ham. Tunin eihon ipeh thei ding u aumpoi. David in asei banga chu, huhhingna chu khon bangin damsang in kating. Pakai min taovinge ati hi chu. Tunin athah beh in kingaito hitin. Pathen in hitabang phat pha eipeh u ahin, tuni jingkah phat na maicham, ken jong maicham kakoi naipon. Maicham hin koi ta ding kate. Adang dang ho jong maicham sum ma pe thei um jongle hin pe uvin lang. Tu jingkah a i maicham tu ho hi Pathen natohna inei ding u ahi. Khosunga genthei hahsa, nelou chalou, sillou chenglou, ama jongle, amaho vetna inei ding u ahi. Khosunga ichan gei chu um talou jongle, khojet khovei a koi tabang ahahsa ama jongle, amaho chu ikithopi ding u ahi. Chuna dinga chu tuni jingkah phat maicham ito hi Pathen lenggam natohna iman ding u ahin. Hichun maicham jong akoi thei thei in koi u hitin, chujongle, nute a konin jong lou suh ho jong ahin choi lut uvin, kipa umin. Abana chun, ga che kit leu hen, tu chunga midem nu in thu ahin sei ho hi phatah in kangai in, kakingaito ni hile. Houpi jang khosung le houbung sunga hi kalhinlelna jeng hi kakimudoh in. Ajeh chu ipi ham. Hiche hi Adeida khosung mite ho, houbung mite hon ihet them ding uva kaseidoh nom pen chu ipi ham. Masangin Pathen na kingamla in, lungmong sel in ana kium in, thil dang dang, lou lho thingpuhna lang natohna thamna sum le pai holna ipi jongle lungboina akinei pon. Ahinla, tuhin ipi ti sei ding ham. Khosung mite ngailutna le khohsahna jeh kati a, Pathen lam chu ana ve talou a, keiman khosunga haosa vaihom kahina chu, khosung mite khenkho gel dan a kakigel a, thil kabol kavaihomna hi, kabol khel, thil lentah kakimudoh na hi. Ipi ham. Philippi bung 4 chu ivet na hile. Philippi bung 4 na chun, thutah chacha, ja umdol chacha, seiphat um chacha. Ati chu na, atheng chacha. Hiche ho chu eihon ibol ding u ahi. Aban le bung 1 lang chu ivet kit na hile, nanunna khen u, nakhosah dan u chu Christa kipana thupha toh kitoh popo hen ati. Tunia ikhosah dan u kangaito ji teng le, kei vaihop khel ji ahi, kalunggel khel ji ahi ti hi athah beh in kageldoh in, kakisih lheh jeng in. Tunin kani lei kahong e. Chuchu ipi jeh a kahon ham. Langkhat a Pathen kason louna asoh tan. Khomite khenkho ding kagelna chu kei dinga, chule khosung mi dinga chu Pathen lunghanna ding joh kana bol kha ahitan. Hijeh chun ibol uvin vangphatna inchenna jong inei pouve sopite ho. Hijeh chun tujingkal a kaseidoh nom pen chu, tunin khosung mi hon jong athah beh a phatah a igel ding u. Tukum 2023 kum a vang hi kana sei jing banga, gamsunga hi muchi phalou kiti ho ibol talou hel ding u. Atheng chacha, aphat chacha, ja umdol chacha, seiphat um chacha ati banga. Chule, na inchen u, nakhosah u chu, nanunna khen u chu, Christa kipana thupha toh kitoh hen ati dungjuiya, ichon u ngai hi chu. Hiche chu ipi ham. Pathen in thilpha sim joulou eibolpeh uva, athi among kiumlou, anasa kiumlou, tukum sunga ihinkho mulimna thei tamtah um chu kei jeng jong, chomkhat pehna, August, September laitah chu, kagilpi hanna, kathi rih chat e. Ahivangin, Pathen in kahinna phatah in eikoipeh in. Tunin, hitobang maicham muna kading thei nalai in na. Aban le, khosunga sei dia. Hoinu jong chu tukum a dinga, khosunga operation hi chu. Na, operation a thi thei, mi thi thei hi chu operation jong hi kichat um tai. Ahivangin, Pathen in, ikhosung uva adammo hahsa ho jong phatah in eiveng uvin. Hiche ho jeh ahi, tunia eihon ipeh thei u, Pathen ipeh thei u chu ipi ham. Pathen, tunin kathilbol kanatoh, ka inchen kalunggel kakhosah ho hi, nangma kana suhmil jeh in, hitobang kana bol kha tan, kachonse tan, nangma mitmu le, nangma douna a thil ho kana bol kha ahitan, itiu ngai hi. Sopite ho. Abana chun ivet kit na hile, Rom bung 8, chang 7, chang 8, chang 6, chang 7, chang 8 chu ivet kit na hile, tahsa lam lunggel chu thina ahin, lhagao lam lunggel chu hinna le lungmonna ahi ati. Na. Lhagao lam lunggelna hinkho iman laiyin kichat jong akihepon. Mihem in itiham khat na ichunga engset abol laitah khu ipi ti ding ham tia lunglinglaona inei vangin Pathen aumin akiboipon ahi. Ahinla, hiche ho Pathen in eilungsetna boilou tah ikoi laiya chu, ei mihem hina chu ipi ham. Tahsa lunggel a hung kilut ta. Na, Pathen dei le deilou jong ana kigel behseh talouva, Mihem vannoi chon ho in vetna le, mi jong hiche bol a, a in chen na le, ei jong ti pa chu hung um kha hi chu. Ahivangin, hiti kisei hen lang le, Houpijang hi Pathen in alhen tum achate a eisem u ahin, ahivangin, midang ho khun ipi ipi bol jongle, in chenna anei u chu. Proverb Bible a sei banga chu na. In chenna anei u chu. Ahivangin min in chenna anei jeh a chu eihon ithangset uva ibol uva, khatchang in chenna nei i um pouve. Hichea kona jong hi, Pathen midih khat kihi jeh a hitobang kibol kha ji ti jong hi kamudoh ahi, athah beh a. Pathen jaolou ti nei ta chu. Hijeh chun phatah in kigel u hitin, Rom bung 8 chang 7 na chun, ajeh chu tahsa lam lunggel chu Pathen douna ahi ati kit nalai chu. Na. Eihon tahsa in chen ding lung igel u chu, tahsa hina igel le, ahoi a ahoi sopite ho. Ahivangin i Bible u chu ivet teng le, Pathen douna ahi ti. Tuna Pathen douna dinga eihon na, ini toh khau hi chu. Athah beh a igel u chu. Keiya pen a, nangho chan geiya ibonchauva Pathen douna na itoh kha tah jeh uva chu, ilungthim ikhel uva, inatoh dan u, i-in chen dan u ikhel lou le, Pathen phattheibohna kiti ichan lou diu tahsa jong. Achaina le, Jesu Christa hung ni le, op chu ma kisea kap lah chu ijao kit nalai diu ahi. Hichun phatah in kigel u hitin. Chule, tahsa lama chon ho chun Pathen alunglhai thei pouve ti chu. Na. Pathen dan thunoiya aum thei pon, hijong ahithei mong mong poi ti chu. Chijeh chu, sopite ho, Pathen eingailut ho, athah beh in gel u hitin, Pathen eingailutna chung uva eiho, in chen ikhosa u le, ihinkho man dan ho phatah in kigel u hitin. Tuni kum thah ahi toh lhonin, kum thah a hinkho athah beh mang thei dingin lunggel decision lau te. Na, ti chu ikitepnau ahi. Achaina in, Rom bung 12 chang 1 chu ivet nai le, simin kate na, Rom bung 12 chang 1 na chun. Chuti hijeh chun sopite, Pathen lungset vang hin, natut pumpiu chu lunglhen thengtah gan kihinglha bangin, Pathen lah theidol tah in Pathen a kipeuvin, hichu nalung uva lhagao a nahounau ahi ti. Na. Tuna hi Pathen anga iti pumpiu hi Pathen anga ikipeh lhah u ngai chu. Pathen anga ikipeh lhah dingu, hiche chu ilung uva, lhagao va ama ihounau ahi. Hichun tunin phatah kei chan kingaito hitin. Tukum 2023 sunga hi ipi ham i plan diu, ipi ham katoh ding, ipi ham kabol ding. Lhagao lama Pathen in hichan a damna eipeh a, lunggel theina eipeh a le, ken Pathen mitmu a chu iti hinkho kaman ding ham ti hi athah beh in kigel taute tiu. Khosung mite, houbung mite ho jouse kan tepna hi intin. Hiche chu tuni jingkah phat na maicham isemna chung uva ikilamkainau, Bible thua ikitilkhounau hintin. Nineveh mite Pathen in suhmang dinga ana sei laiya chu Jonah koma, Jonah, Nineveh mite koma khun chen lang, huhhingna thu kaseipeh in. Ajeh chu nasei lou a nahile amaho khu kasuhmang ding ahi ti chu na. Aning kah kisei hijongle, hiche Nineveh khopi suhmang dingin aumtai ti chu lengpan ajah phat na chu ipi abol em? Lengpa in agamsung mipi ho jouse thu apeh a, gancha ho geigei a, koima chan an neh lou ding, tui jong idon lou dingu, khaodip pon kisil dingu. Pathen anga chu I tao ding u, i kineosah ding u ahi. Ahi ni ti chu na. Ati laitah chu, amite ho jousen lengpa thusei angai jeh u chun, Nineveh khopi suhmang dinga um chu, huhdohna ane ti chu, athah beh, i geldoh diu chu. Hia chu tunia, kiletsahna kasei pon, kithuneisahna kasei ahipon. I Bible uvin, i komupi dungjui uva chu. Kei jong, kavaihopna, kalung ngaitona hi, kagel khel tai, kahom khel tai, kabol khel tai. Hijeh chun, khosung mite, houbung mite ho. I natoh, i thilbol u le, i inchen i khosa u hi, i cheng khel tauvin, i khosa khel tauvin, i tong khel tauve. Tunin, i natoh dan u khel utin, i lungput u khel utin, i khosa dan u khel taute ti chu. Tuna, vaihom khat hina Pathen in, eingansena dola chu, temna kanei nei uvin. Bonchauva, achunga, i seidoh ho jouse u, Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Tun, i bonchauvin, Pathen koma, 2022 sunga, i toh khel ho jouse u. Ngaidam i thum ding u, i kisih ding u. 2023 sunga hi Pathen dei a, natong dinga, i kilhandoh ding u. Na, i chi ta chu i tao diu ahi. Chu hintin, achaina in tao, achai phat le, evangelist pun tuna maichama sum hung kitoh hen lang, chi, mai hen lang ipi hijongle hung kitoh ho jouse jong hi na, Pathen koma lhandohna jong hin nei kom le. Mo nahisah.